Hei tā ngā māngai o ngā uepū kaimahi ruawaro, ka tino raru ngā rohe pērā i a Rāhui Pōkeka i te tokomaha o ngā kaimahi Māori ka kūtere atu ki Ahitereiria. Nō te rā nei i mutu ai te mahi a ngā kaimahi 68 o te ruawaro o Rāhui Pōkeka. Engari kei te pīrahia e rātou taua whakatau. Heoi hei tā te hunga o te hapori, kāre e kore ka haere ngā kaimahi nei ki wāhi kē ki te kimi mahi mā rātou. Kei te waruwaru ngā tūranga mahi ki roto i te tāone o Rāhui Pōkeka. With the closure of the Huntly East mine, you know, it's a real worry. A lot of our people are looking to move overseas to work. They're coming back as tourists in their own culture. Um, they come back and, well, they're disconnected from who they are. E 28% o ngā rangatahi Māori e kore mahi ana puta noa i te motu. And when I knew I had to face another day. Kei te kawa te waiata mō te tāone paku o Rāhui Pōkeka e whakawhirinaki nei ki ngā mahi ruawaro. About 60% of Huntly mine workers. In a small town like this, having a mine like that, it's really important and it's really important for the community because they put back into the community. I ngā rā o mua he tangi tēnei o te tōnuitanga, hoi i ēnei rā he kore mahi anake ka rongohia ana. 68 ngā tūranga mahi kua poroa i te maina o Rāhui Pokeka i te rangi nei, kua mū ngā kaimahi i runga i te mōhio kei te hiahia rātou ki te pīra i te whakatau. Hei tēnei rangi whakatā ka hui tahi ngā kaimahi maina, mema uniana me ngā rangatira o te iwi ki tēnei marae o Rāhui Pokeka hei kimi rongoā. Pōtaka Maipi, Te Karere.